Bravo! Sempre fagiani che caminano. Accende proprio na ferma minima. Qua, dov'è? Accende na ferma minima e partono subito. Qua, ehi! Bellissimo fagiano. Eccolo qua. Andiamo. Bel esemplare. Grandissimo, bellissimo. Bella coda. Bravo Baldo. Qua. Dai, su. Scusa. Dai. Già. E? Qua, qua, ehi, dai, andiamo.